Tá táhaí geall rih Oireachtas Gaeilge Cheanada ba ócáid dríochta í mléana glán soléir go bhfuil pobl na Gaeilge ré agus ag éileamh ócáid den cineál seo is dúlgus dún mar ceanra glúiseach na Gaeilge i Gceanada ócáid den cineál seo a sholáthar. Is Mr. Michael Newell agus seo é an chéad dúis le Oireachtas Seanos ag Oireachtas Gaeilge Cheanada 2011. Just bhí sé iontach mar bhí chaimid 2 uair go léir chun an stáitse chur chorm, so bhí mis an céin duine a bheith damhsa ar an stáitse, so bhí mar christening the stage agus iontach ma just brod a rís an bhór chun bheith abalta é dhéanamh. Tá riméid agus brod arm go bhuaich me an dúis seo. Go mór mar seo an chéad Oireachtas i Gceanada agus is rud speisialta dom an dúis seo a bhuaich.